Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 5 July 2021. Okondedwa, mu usiku wa lero tidzalingalira pa mawu a Mulungu opezeka pa Genesis 17, ndime yake yoyamba mpaka ndime namba 8. Okondedwa, mawu a Mulungu akuti, pamene Abrahamu anali ndi zaka 99, Yehova anamuonekera nati, "Ine ndine Mulungu wamphamvu zonse, ukhale munthu wochita zolungama nthawi zonse, ndipo ine ndikulonjeza kuti ndidzakupatsa zidzukulu zambiri." Pamenepo Abrahamu anadziponya pansi, ndipo Mulungu anati kwa iye, "Pangano langa ndi iwe ndi ili: udzakhala kholo la mitundu yambiri ya anthu. Sudzatchedwanso Abramu, dzina lako lidzakhala Abrahamu, chifukwa ndakusandutsa kukhala kholo la mitundu yambiri ya anthu. Ndidzakupatsa zidzukulu zambiri motero kuti mitundu yambiri ya anthu idzatuluka mwa iwe, mafumunso adzatuluka mwa iwe. Pangano langa ndi iwe pamodzi ndi zidzukulu za mibado yakutsogolo lidzakhala lamuyaya. Ndidzakhala Mulungu wako ndi Mulungu wa zidzukulu zako. Dziko lonse la Kanani limene iwe ukhala patsopano ndalipereka kwa iwe ndi kwa zidzukulu zako kuti likhale chuma chanu mpaka muyaya, ndipo ine ndidzakhala Mulungu wa zidzukulu zako." Okondedwa, mwa mawu amenewa tidzalingalira pamutu onena kuti pa nkhani za mdalitso, Mulungu amatsogoza kwambiri chiyero kukhala njira yodutsiramo madalitsowo. Kamaka pa nkhani yakudalitsika, Mulungu amatsogoza kwambiri chiyero cha ofuna kudalitsikayo, kuti ngati ali ndi chiyero, pamene Mulungu tsono amagwiritsa ntchito chiyerocho kumpatsa munthuyo madalitso, osati kuti munthu basi uli mvwivwinizike m'machimo nkumanena kuti, "God bless me, God bless me, Ambuye dalitseni." Yehova amasamala kwambiri chiyero chake chopezeka mwa anthu amene adamulandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wawo. Okondedwa, anthu ambiri akamakamba za mdalitso amanena zokoma zimene Mulungu amachita anthu, koma tutidziwe kuti zokomazo Mulungu amachitira ana ake amene adalapa tchimo, amene amayenda mchiyero chake atabadwa kwatsopano, amene amamumvera ndi kumupembedza, amene amamutenga Mulunguyo ngati namba 1 wa zonse za moyo wawo. Amenewa na amene Mulungu amawadalitsa mosavuta. Ameni. Masiku ano nkhani yakudalitsika ndi ili paliponse. Okondedwa, umupeza kuti anthu amene ali khatikhathi m'machimo akupita m'matchalichi nkumakanena, "I receive, I receive," koma tu chichimwireni machimo mpankhope pomwe machituoneka, koma akuti akufuna adalitsike kuti Mulunguyo awachitire zokoma, apeze ntchito iwowo, apeze zabwino iwowo, koma atapanga bypass kulapa kwa tchimo. Mulungu wake si ameneyi. Mulungu uyu ngoyera, ndipo akufuna aliyense omutsata akhale oyera. Ngati mufuna kubwera kwa Mbuye kudzapeza madalitso, ndekuti muyenerabe mutsate ndondomeko imene Mulungu adakhazikitsa yakuti mukafikire kukudalitsika. Poona zimenezi, anthu ambiri amazitenga zovuta, nchifukwa chake amanamizidwa ndi mabodza a mdierekezi azooneka ngati madalitso zili zachinyengo, namaoneka ngati ziwayendera, yeti kumapeto a moyo wawo kuli gahena wa moto. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerenga, Abrahamu wadikira nthawi yayitali, akufuna mwana wa lonjezo amene Mulungu adamulonjeza. Apa tsopano ali ndi zaka 99. Mulungu watsala pang'ono kuti ampatse mwana Isaac. Isake afuna abadwe, Mulungu afuna ampatse mwana ameneyi, koma akumuuza mawu akuti, "Yenda pamaso panga wangwiro." Kunena kwina, chita zolungama nthawi zonse kuti dalitso limene Mulungu akufuna ataperekalo litheke. Akumpatsa condition: pezeka pamaso panga wangwiro, chita zolungama pamaso panga. Amene namfotokozera kuti, "Ineyo ndikudalitsa iweyo, ndipo ndikusintha dzina iweyo. Sukhalanso Abrahamu koma Abrahamu, chifukwa ukhala tate wa mafuko ambiri, ndipo mafumu adzatulukanso mwa iwe. Koma ine ndinafunikabe ndikhale Mulungu wako komanso Mulungu wa zidzukulu zakozo." Ameni. Mwa mawu amenewa, okondedwa, tiphunziramo zinthu zingapo. Choyamba ndi ichi: dalitso la Mulungu limalumikizana ndi moyo wachiyero. Ameni. Ngati kuli kudalitsika kochokera pamaso pa Mulungu, kumalumikizana ndi kuti munthuwe ukhale wachiyero, uzichita zimene Mulungu amafuna, uzichita zonse molungama. Tamvetserani pa verse number 1. Mulungu akuti Abrahamu ali ndi zaka 99, Yehova anamuonekera nati, "Ine ndine Mulungu wamphamvu zonse, ukhale munthu wochita zolungama nthawi zonse." Akukamba izi dalitso lakubwera kwa Isaki lisadaonekere physically. Akumkonzekeretsa ku dalitso limenelo, koma akunena mawu, "Mkulu iweyo Abrahamuwe, amene udandimvera kale kuchoka kwanu nkumatsatira za ineyo, amene ndakuonetsera kale ukulu wanga mu zambiri, komabe ndikupangabe demand kuti iweyo uzipezeka pamaso panga wangwiro, uzichita zolungama pakena kalikonse." Chimenechi ndi chimene imakhala channel yakuti Mulungu adalitsire anthu ake. Achulukirenji wanthu lero amene akungofunafuna madalitso, akungofunafuna katundu, akungofuna mabanja abwino, koma yet iwowo ali katika ndi machimo. Mulungu wake sameneyi. Mulungu amapanga demand chiyero. Ameni. Madalitso a Mulungu adalumikizana kwambiri kwambiri zedi ndi moyo wa chiyero. Ameni. Ndi chifukwa chake, tokondedwa, Salimo 32 ndi ndime yoyamba imanena kuti, "Odala munthuyo okhululukidwa tchimo lake, chokwiririka choyipa chake." Taonani, akumutchula munthu wolapa tchimo kukhalanso munthu wodala. Chifukwa nchani? Pamene munthu walapa tchimo, Yesu wakhala mwa iwe, pamene umatchedwa wachiyero, chifukwa chiyero chimene chimayendera si cha ifeyo ayi, ndi cha Yesu Khristu wopezeka mwa ife. Limeneli, limene ndiye channel limene Mulungu amagwiritsa ntchito kudalitsira anthu. Munthu ameneyi ndi amene akhoza kukwanitsa, munthu wobadwanso ndi amene akhoza kukwanitsa kumamvera ndi kumachita zimene Mulungu akunena. Pamenepo Mulungu amadalitsa. Takumbani nkhani ya Yobu. Akuti anali wangwiro, owongoka mtima, wakuopa Mulungu ndi kupewa zoyipa, ndipo Mulungu adadalitsa mpaka nati unyerekezo mwanjira umboni kuti, "Aa, inutu mwamudalitsadi Yobu ndipo mwatchinga katundu wake. Nchifukwa chake Yobu amakupembedzani, mukutchinga katundu wake." Mulungu mamunyadira Yobu, kumunyadira chifukwa analidi wotsata chiyero cha Mulungu. Mukufuna kudalitsika? Tsatani chiyero cha Mulungu. Yambani mwalapa machimowa. Kudalitsika kwa Ambuye sikumagwirizana ndi uchimo. Aa, munthu ndiwe hule teletu, koma "I receive, I want to get blessings." Kuti choyambirira si madalitsowa ayi, choyambirira si ndalama ozifunazo ayi, choyambirira si katundu kumufunayo aa. Choyambirira, lapa tchimo, landira Yesu, badwa kwatsopano, yenda mchiyero. Zonse zimene ukhumba mtima wako, Mulungu ali nkuthekera kukupatsa pamenepo uli mwana wake. Ameni. Madalitso a Mulungu ndi wolumikizana kwambiri ndi moyo wachiyero. Ndikuyankha atu ena pano amene mwina mwakhala mukupemphera koma nosizikupezani zina. Yakobo adayankhulapo kale za zimenezi, akuti, "Mapempha koma simulandira, chifukwa mapempha koyipa kuti mukachimwaze." Mkati mwanu mulibe chiyero, mkati mwanu mulibe umulungu, mkati mwanu mulibe Khristu Yesu, koma mukufuna kuti mudalitsike. Kodi ndi mtima woyipa mupezeka kuti mwadalitsika? Simukhala chipsinjo kwa ena? Mulungu poona zimenezi kuti, awa sandidziwa, nkapatsa izizi, m'malo monena kuti adalitsenso ena, akhala chipsinjo." Ndamvapo wina akuimba nyimbo akuti, "Ineyo nkangodalitsika ndidzichekacheka." Sindiye maganizo olakwikawo amenewo. Kodi madalitso akupeza ndi udzichekechekeso? Pali tanthauzo labwino la moyo? Okondedwa, madalitso a Mulungu amayenderana ndi chiyero, amayenderana ndi kukhala obadwa kwatsopano, amayenderana ndi kuyenda m'mapangano a Mulungu, amayenderana ndi kumvera Mulungu moona mtima. Ameni. Ndaonapo ambiri akupita matchalichi akuti kusakasaka madalitso, koma si mmene achitiranso machimo ayi. Pa Yesupa kumadumpha kuti akapeze madalitso. Ena akhoza kuyitanirani, Okondedwa, mukabwera kuno mudalitsika. Okondedwa, mukapanga izi mudalitsika. Ndikuuzani, mukhumudwa kwambiri chifukwa simudalitsika, chifukwa yenera kuti madalitso a Mulungu ndi olumikizana ndi chiyero. Choyambirira, konzani ubale wa inuyo ndi Mulungu. Taonani apa, Abrahamu akumuwuza kuti, "Iwe chita zolungama nthawi zonse, chita zolungama." Asanayambe kukamba za madalitso amene ampatse, akuti iyeyo akhala wamkulu zedi, iyeyo akhala tate wa mafuko ambiri, asanayambe kukamba zonsezo, akukamba chimodzi chofunikira. Akuti, "Pezeke pamaso panga wangwiro, yenda wangwiro." Chichewa chakale chimatero, ndipo chichewa chamakono chikuti, "Iweyo Abrahamu, uzichita zolungama pakena kalikonse ka moyo wako." Ngati adzachita chimenechi, Mulungu adzakwanitsanso kumdalitsa kwambiri zedi. And zimene zakadachita mpaka na pano. Ngati mukufuna kudalitsika, choyambirira lapani tchimo lanu, landirani Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu, yendani m'mawu ake, mvereni. Mukatero mukhala wodala, Yehova akupatsani zoposa. Takumbukani pena Yesu adayankhula mawu akuti, "Muyambe kaye mwathanga ndi kufuna ufumu wake ndi chilungamo chake, ndipo zina zonse zidzaonjezeredwa kwa inuyo." Choyambirira ndikuti mupeze inuyo chipulumutso mwa Khristu Yesu, muzichita ndi kuyenda wangwiro. Pena tuzimadabwitsa, mukufuna madalitso a Mulungu koma mudakali pansi pa uchimo. Kuti ndiye kuti akhaladi madalitso a Mulungu? Ndiye Mulungu akati wakupatsani, adzira akupatsa ndani? Akupatsa mbava? Akakupatsani, adzira akupatsa ndani? Akupatsa munthu wochimwitsitsa, wonyenga azimayi anu wake. Zina Mulungu amachita manyazi. Atsono awawa agundika kundipempha izizi, ee, nzofunikadi, koma nanga mtima wawowo akufuna izizi? Iye amakonda azimayi kwambiri, siziwapha kodi zimenezi? Zina ndikuwuzani, chifukwa choti tikagwiritsabe tchimo, Mulungu sangatipatse, chifukwa akudziwa kuti palibe chimene tikhoza kupindulamo mu chimene angatipatsecho, popeza munthuyo ndi wolumikizika ndi tchimonso. Ukamba ndiwena pano amene mukufunadi mutaboleza muzambiri, mukufunadi chisomo chochuluka, koma inuyo moyo wa Chikhristu ndi 0 pa 10. Sizigwira, siziyenda, chifukwa madalitso a Mulungu ndi olumikizana kwambiri ndi chiyero, ndi chiyero chake. Ndipo iwo amene adavomereza kukhala na Mulungu, namayenda monga mmene Mulungu afunira, amene amalemekeza ndi kupembedza Mulungu, amene sachita manyazi kukwera phiri ndi kupemphera, amene sachita manyazi kusala kudya, amene adalandiradi Yesu mchoona, amene mtima wawo umayenda monga mawu a Mulungu, kumwamba kumangowadalitsa. Ndi ana a Mulungu amenewa, ndi ana wake amenewa. Monga adachita ndi Abrahamu, "Ndiwe mwana wanga, yendabe pamaso panga, chita zolungama nthawi zonse," madalitso sikhala nkhani. Ameni. Okondedwa, chachiwiri, madalitso a Mulungu ndi olumikizana kwambiri ndi pangano ndi malonjezano a Mulunguyo. Ameni. Madalitso amafumphuka mu circle ya pangano la iweyo ndi Mulunguyo. Padzikhala kumvana, padzikhala kulumikizana pakati pa iwe, iweyo, iweyo ndi Mulunguyo. Mulungu adzikhala personal. Udzitenga Mulungu, ndi Mulungu wanga, wanga wa ine, timamvana ndi ine, adalenga ineyo ndipo ndi Mulungu wanga, tidapangana izi. Mmene ndimalapa tchimo, iye adantenga ineyo mwana wake, ndipo iyeyo ndi kholo langa. Ndiye ukamapempha, umapempha kwa atate wako. Ameni. Ndi zimene zikuchitikatu pakati pa Abrahamu ndi Mulungu. Akuyankhulana mokondana, akuyankhulana pali relationship ya mphamvu pakati pa Abrahamu ndi Mulungu. Ameni. Zimenezi ndi zimene zimabweretsa madalitso. Madalitso a Mulungu osamangowafuna kuti popeza auchene zatere, inenso zantere. Aa, iwe ndi Mulunguyo mudapangana chiyani? Iwe ndi Mulunguyo pali ubale wotani? Chifukwa Mulungu amati munthu amene wamvera, watsatira za Mulunguyo, amapangana naye. Abrahamu pamene amamuyitana pa Genesis chapter number 12, akumuwuziratu, "Choka pakati pa abale wako, ndidzakusandutsa mtundu waukulu, ndidzadalitsa aliyense odalitsa iwe, ndidzatemberera aliyense otemberera iwe, ndidzabukitsa mbiri yako." Akupangana ndi Abrahamu amene amanyamuka kuti ineyo nditsatire Mulungu amene ndipo za ine adalonjeza kale kuti adzachita ndi iyeyi. Moti amamumvera Mulungu kwambiri, ali mpangano. Mulungu ali ndi gawo lake loti achite, iyeyonso ali ndi gawo lake loti achite. So anthu ambiri safuna zimenezi, atamangofuna angopezamo zabwinozo iwo, koma zotsala za Mulunguzo yayi, sizithekanso. Tsono ngati ndi ayi kumvera Mulungu, ndi ayinso kudalitsika, mwala kumwala, zatatu nkhani yake. So nonse amene mukundimva pano, amene mukufuna kudalitsika, mukufuna kupita patsogolo, mukufuna zokoma za Mbuye, koma inuyo palibe ubale wabwino ndi Mulungu, musayembekezere zabwino kwambiri. Ayi, ayi, sekwe iyi simudalowe, ayi. Ananga bwanji ena aja amadalitsika? Njelekezinso kaya ali nzake zooneka ngati zamadalitso, koma lili bodza. Amangofuna kutchinga anthu m'maso kuti akomedwe ndi zimene zinazinga ngati madalitso za bypasses, koma munthu akafa ali osalapabe, asali mpangano wa Mulungu, kopita nkugahena ndithu. Ichi mudziwe, ndi muja malemba pena anena mawu kuti munthu adzapindulanji kukhala ndi zonse za mdziko lapansi koma nkukhala wopanda Yesu? Palibe phindu, palibe, chifukwa moyo wake ukathera ndi kugahena, kumene kukhala kulira ndi kukuta mano nthawi zonse. Madalitso a Mulungu, mvetsani, apezeka mu circle ya ubale. Pakhale ubale, ndipo ubale umayamba ndi kulapa ndi kulandira Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu, ndi kukhazikika mchiyero chake ndi mpangano lake. Tamvetsani, mukayenda mpangano la Mulungu uli kuti ine ndine mwana wake, iye ndi Mulungu wanga, ndiye Mulungu ali malonjezano ambiri zedi. Akumulonjeza Abrahamu, akunena kuti nthaka imene ukhala moyi ndidzapatsa adzukulu ako imene, ndipo iwe udzakhala tate wa mafuko ambiri, ndipo ine ndidzakhala Mulungu wako komanso Mulungu wa zidzukulu zako. Zonsezi zikubwera chifukwa pali ubale waukazembe pakati pa Abrahamu ndi Mulungu. Zimene zizo zimene Mulungu akufuna kwa inu ndi ine nthawi zonse. Madalitso ndi kholophete kwa Ambuye, koma afunika akhale mu circle imeneyi ya ubale. Osamangopita kutchalichi ngati membala, koma mudzipita kutchalichi mukudziwa kuti Mulunguyo ndi wanga, ineyo mwana wake, ndipo ine ndimamvera Mulungu ameneyi kwambiri, ndimapembedza ameneyi kwambiri, ndimatsala za Mulungu ameneyi, ndipo iyeyo Mulungu wangayo amandichitira zimene amadziwa zondiyenera kwa ine mwana wake. Ameni, haleluya. Mulungu iwu ngwanunso. Mukafika pa point imeneyi yakudziwa ndite likholo langa Mulunguyi, yakudziwa ndate wanga Mulungu ndi wondilenga ameneyi, ndipo ndapangana naye Mulungu ameneyi kuti ine ndidzapembedza iyeyo moona mtima, Yehova sangaleke kudalitsani, sizingatheke, chifukwa ndinu mwana wake, mukhala chuma chake. Ameni. Kandukena okondedwa, madalitso a Mulungu amakhazikika mwa ana wake pamene anawo amtenga Mulunguyo ngati Mulungu wawodi. Mulungu anena mawu kuti ine ndidzakhala Mulungu wako ndi wa zidzukulu zako. Mulungu adzikhaladi Mulungu m'moyo mwanu, madalitso sikhala vuto. Mawu akuti Mulungu adzikhaladi Mulungu m'moyo mwanu akutanthauza chiyani? Nambala 1 wa moyo wanu akhale Mulungu amene Mulungu yapezeke pakena kalikonse ka moyo wanu. Mulungu yalamulire inu. Pa nkhani ya banja, tsatani mawu a Mulungu anene kuti chani. Pa nkhani ya kuntchito, tsatani Mulungu anene kuti chani. Pa nkhani ya kavalidwe, kodi Mulungu akuti chani? Pa nkhani ya kayankhulidwe, Mulungu akuti chani? Pa nkhani ya kaganizidwe, kodi Mulungu akuti chani? Mu zonse zochitika, Mulungu akuti chani? Otelewa, otelewa, oyenda motelewa, madalitso a Mulungu amachita ozikamizo, amachita okhazikikamo, chifukwa iwowo ndi Mulungu koma ngolumikizana kwambiri zedi. Kunena kwina, Mulungu adziyendetsa moyo wa inuyo, banja lanu ayendetse Mulungu. Nzomvetsa chisoni pano kuti ena alipo amene chuma chawo amalamulira ndi Satana, maubale wawo amawalumikizitsa ndi mdierekezi, mayankhulidwe awo amapanga prompt ndi Satana, mavalidwe awo ndithu amene amawaguza kuti vala chotere si Mulungu ayi, ndi mdierekezi. Oterewa ndi osemphana kutali ndi madalitso a Mulungu. Madalitso a Mulungu sangakhazikike kwa munthu amene akuvala motsutsana ndi Mulunguyo, akuyankhula motsutsana ndi Mulunguyo, akuchita motsutsana ndi Mulunguyo. Ayi kaya, ndi parallel imene sigwirayi. Koma Mulungu amakhazikitsa madalitso ake kwa iwo amene akumtenga Mulunguyo ngati olamulira wa zonse, oyenera kumtsatira ndi kumvera pa zonse. That's why Mulungu akuti, "Ine ndidzakhala Mulungu wako ndi Mulungu wa zidzukulu zako." Ndikhalebe pa mpando wanga ineyo mmoyo mwanu, ndikhalebe olamulira moyo wanu, ndikhalebe okudalitsani inuyo, mudzimverabe ndi kulambira ineyobe. Pamene madalitso sikhala nkhani, sikhala nkhani pang'ono. Koma peta moyo wanu akulamulira Satana, koma mufuna mukatenga madalitso kwa Mulungu? Aa, aa, choncho kodi? Ngati mukufuna muchite za Mbuye, lolani pa mpando wa Mulungu pakhale Mulungu mumtima mwanu, ayendetse moyo wanu Mulungu, banja lanu Mulungu, ana anu alambire Mulungu, inuyo kena kalikonse kagwadire kwa Mulunguyi. Madalitso sikhala nkhani, sikhala nkhani, ayi, ayi, sikhala nkhani. Okondedwa, mu usiku wa lero mutadziwa zimenezi, zidamuchitikirapo Abrahamu atatsatira monga mmene ndafotokozeramo. Abrahamu adafika pakufa ali wodalitsika, adafika pakufa ali mubale ndi Mulungu, zake zili bwino. Chifukwa nchiyani? Adali olumikizana ndi Mulungu kwambiri, natsata chiyero chake, adayenda mmapangano ndi malonjezano ake a Mulungu, adapembedza Mulungu moona mtima. Nambala 1 moyo mwake anali Mulungu, samawinyawinya pa za Mulungu ayi, adatsogoza Mulunguyo. Mulungu adasintha moyo wake wonse, language imene amayankhula ya Mulungu, zochita zake za Mulungu, mapulani ake amatsogoza Mulungu. Amenewa sadatalikirana ndi madalitso a Mulungu. Inunso potsata zomwezi, zokoma ndi zakuyanja zakumpando wa Yehova zikupezani mosavuta. Dziwani, za madalitso a Mulungu zilibe bypass ayi. Tsatambeni zimene mawu a Mulungu akunena, mudalitsika. Musadutse zachidule, kulibe maganizo amene anthu ena akhoza kulonjezana, angokunamizani. Za Mulungu zimalira kukhala ndi Mulunguyo moona mtima, kopanda chiyero musayembekeze zabwino ayi. Ambuye akudalitseni pamene mukulingalira mozama za phunziro limene mwaphunziranso mu usiku wa lero, ndipo Mzimu Woyera akuwunikireni nakupatseni mavumbulutso ochuluka akuthandiza moyo wanu kukhala olumikizana ndi Ambuye nthawi zonse. Mulungu wabwino akhale nanu. Amen.